Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Códa hotá hoi félaiyi, hotá yían ekkána gorí hoi dirai. Honnán hoilé main hotá óilde yían. Accá, onorá yíanoré gom gorí báifo. Eçé zibá niki boiçók óibo hoór, boiçók íbar mazé de Miyar Lainga aibó. Bibinno decóttu manúic ókkol aibó. Zeén niki ICC mazé Suu Kyi re eén hoiyé, toré hone maijjé dé, hoóde Ruáingaye maijjé dé. Ruáinga hone maijjé dé? Hoóde Arkan Ruáinga Salvation Army maijjé dé, ARSA ye maijjé dé. Hotá endilla uggúa hotá no uçé. Thík endilla hotá íba boiçók íba tó solibó. Hotá buijjó niya? Yián gom gorí amol goijjó. Iín ek lombor hotá, iín kiyal gorá foredde Arkanor bútore ze tará zeén moidanor mazé asé, íbattú gorá foribó de kiyal yíanoré gom gorí no. Boiçók íbar mazé hotá yían solibó. E cómor mazé tóile Ruáingar tú honnúa? Tóile toré maijjé dé hone? Hoóde Ruáingaye maijjé. ICC mazé kes hone goijjé? Ruáingaye maronor zoriya Ruáingar torfóttu uiththé. Né? Tóile acámi adde badi dunúa dola gorá no forer? Acámi adde foriyadi zodi dunúa dola gorédde óile, tóile dola gorédde éçe bútottu, tóile manúic hattú dháha foribó. Boiçókor mazé boibó de íntú dhakibó de honnúare dháha foribó? ARSA ttú manúic íba dháha no foribó? Tóile uite zettór mazé Arkan Ruáinga Salvation Army ye maijjé eén hoiyóre, Ruáingaye maijjé eén hoiyóre hotá yían zettó bair goijjibó, bair gorár fúañre fúañre e uitaré dhak de. Aré, ze maijjé taré dhak de. Te ela íbattú fusár goríbo, tui kiyólla maijjós dé? Hoóde endilla, endilla. Endilla de tolla endillalla maijjí dé. Ói né? Ói. Toi ehón yián ki gorá forer? Ehón ki tuáñra tuáñra mili zaiba goi náki endilla táibo? Ela yíanor mazé faisalar mazé hoikká zaibo? Cúde tará milile noóibo. Mazé keñça ar uggúa asé. Keñça íbaré hone sáf goríbo? Keñça íbaré sáf goitté gilé dunúar mazóttu golai di, golaiyóre dunúattú theliyóre mazé, gañtot íbar tola forer. Kiyá main gujjóil de, jenosaidor gujjóil de íba. Tóile Miyar Laingattú abar haré diya forer jenosaidor? Hoóde ín beggín ítalla buli óiye diya. Ói né? Hoóde ói. Te gormentor mazé accíl de honnún honnún? Hoóde de beggún ín. Ói né? Hoóde gormentor mazé tará accíl, añára tará ziyán hoiyé yían añára fúinni diri. Hotá aiccé né yá? Ei yíanoré, Tumiya Naingoré, Mog bagiré basaibólla ARSA r adde Tumiya Naing, giya Miyar Laingaré gañtot felibólla muúntu ítara théng golai dedde. Hontará? Ziín niki baár decór siyasotdan ókkol, lidar ókkol, añára bút gorír, lidar bonir, eñkka gorír, e tingula hát diya, e iín mazóttu berá dibólla buli, añáráre hoóde ARSA ye adde, ARSA ye maijjé dé tolla, ARSA loi mukabela goijjé dé. Eén hoiyóre, Miyar Laingaré adde ARSA re gañtot felibólla, ei tará ibá goijjé diya, buijjó né? Ó Ruáingga zati maa boinain ókkol, tuáñra zibon bór hoctho faiyóre aiccó dé Arkanor zominot, cánti honikka faiyó dé nái. Tuáñralla Allar torfóttu añára endilla hotá fúinni dé, añára bafmar mukóttu añára nize fúinni. Ó Allah, uggúa zodi lal samar aiyóre zodi añáráre yó zodi uddár goré, e bifot yíanottú añára ibáre sáat dim eén hoiyé dé, añára nizor cúddar hane fúinni. Aijja endilla uggúa nizor zator bútottu, nizor koumor bútottu uggúa uçí aiccé dé. Fura Ruáingga zatittú ibáre kiyón gorí kiyal gorá foittó. Fura Ruáingga zatilla bóli íba uçí aiccé dé. Íbaré kañtot félibálla edin hoctho, edin duk gorédde ítara. Aijja eto bosór óiye dé. Ham gorí hoódde, cúde, cúde ham gorí hoódde. Tuáñra añára Ruáingga zatilla ki gorí faijjó onorá? Tuáñra taráre dahá dito hoón óile. Ki gorí faijjé de yían dahá dito hoó. Na tuáñrálla hamman añára goijjí yá, faida óiye yá. Gorí daháito hoón sai, hom beçaiye dahái faribó. Ín kessú noó. Buijjó né? Etolla hoiddé, sáf sáf gorí hotá yían aziya hoói dilam. Arkanor mazé zará asó, úciyar, gom gorí kiyal goríba. Kemor mazé ARSA r namor uore tákiyóre, éçe bútore dalal boinné dé endilla añár hañsé riport aiccé. Dóngco ói zaiba goi, dóngco, dóngco, dóngco. Zodi búr rasta íbar mazé zodi théng diyón óile, dóngco ói zaiba goi. Añár hotá yían mani raikkó. Etolla moidanot asé dé bái aindóttu suk sairó mikká raká foribó. Kemor mazé onorár manúic zodi kemor mazé zodi endilla zimmadar táke dé óile, tará ki gorédde yían gom gorí kiyal gorí saá foribó. Hotá buijjó né? Añí eddúror mazé céc gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúne dua goríba.